веки веков. Аминь. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святых здравии всем и свету, благоговением и страхом Божиим ведущих войн Господу помолимся. Господи, помилуй. О великом господине отце нашем святейшем патриархе Алексее, господине отце нашем блаженнейшем митрополите Владимире, и о господине нашем Господу преосвященнейшем митрополите Иринее, и о всех во Христе братии нашей. Господи, помилуй. О благоговении стране нашей, о святых воинстве ея Господу помолимся. Господи. Наталья, сочетавшихся друг другу браком и общения, и о спасении друг друга помолимся, Господу помолимся. Господи, помилуй. О тех же благословитися браку сему, якоже в Кане Галилейстей, Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже подавлися им целомудрию и плоду чрева на пользу Господу помолимся. Господи, помилуй. О всяком спасении и прошении Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже избавися им же и нам от всяких скорбей, гнева и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу, Христа Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже пречистый, всея твари Содетелю, ребро от праотца Адама, за Твое человеколюбие жену преобразивый, благослови ея, и реки ей: раститеся и множитеся, и обладайте землею, и овладейте ею, показавый сопряжение, сего бо ради оставит человек отца своего и матерь, и прилепится жене своей, и будут два в плоть едину, яже Бог спряже, человек да не разлучает. Иже раба Твоего Авраама благословивый, и разверзый ложесна Сарина, и отца множества языков сотворивый, иже Исаака Ревекце даровавый рождество ея благословивый, иже Иакова Рахили сочетавый, из него 12 патриархов показавый, иже Иосифа Иосенефу спряги, плод деторождения им с Ефрема и Манасии даровавый, иже Захарию Елизавет приемый, и предтечу рождения их показавый, иже от кореня Иессеева по плоти взрастивый, Приснодеву из нея воплотившуюся и родившуюся во спасение рода человеческого, иже за неизреченный Твой дар и многую благость, пришедый в Кану Галилейскую, тамошний брак благословивый, да явиши, яко Твоя воля есть законное супружество, еже из него чадотворение. Сам, Владыко пресвятый, приими моления нас, рабов Твоих, якоже тамо и зде пришед, невидимым Твоим предстательством благослови брак сей, подаждь рабом Твоим сим, Антуану и Наталии, живот мирен, долгоденствие, целомудрие, друг ко другу любовь, в союзе мира, семя долгожизненное, о чадех благодать, неувядаемый славы венец, сподоби видети чада чадов, ложе ея ею ненаветно соблюди, даждь им от росы небесныя свыше, и от тука земнаго исполни домы их пшеницы, вина, елея и всякия благостыни, да припадают и требуют, даруя купно сущим с нима, вся яже ко спасению прошения, яко Бог милости и щедроты, человеколюбец еси, Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем, присным и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Господу помолимся. Господи, помилуй. Благословен еси, Господи Боже наш, иже тайнам И через тако брака священнодействителю, телеснаго законоположителю и тленных хранителю, житейских благих строителю, сам ныне, Владыко, вначале создавый человека и положивый его яко царя твари, и реки: «Не добро быти человеку единому на земли, сотворим ему помощника по нему», и взем едино от ребр его, создал еси жену, еже, видев, Адам рече: «Сия ныне кость от костей моих и плоть от плоти моея, сия наречется жена, яко от мужа своего взята бо сия. Сего ради оставит человек отца своего и матерь, и прилепится жене своей, и будета два в плоть едину. Яже Бог сопряжет, человек да не разлучает». Сам и ныне, Владыко Господи Боже наш, ниспосли благодать Твою небесную на рабы Твоя Сиянку Анну и Наталью, и даждь рабе сей во всем повиноватися мужу, и рабу Твоему сему быти во главу жены, яко да поживут по воле Твоей. Благослови я, Господи Боже наш, якоже благословил еси Авраама и Сарру. Благослови я, Господи Боже наш, якоже благословил еси Исаака и Ревекку. Благослови я, Господи Боже наш, якоже благословил еси Иакова и вся патриархи. Благослови я, Господи Боже наш, якоже благословил еси Иосифа и Синефу. Благослови я, Господи Боже наш, якоже благословил еси Моисея и Сепфору. Благослови я, Господи Боже наш, якоже благословил еси Иоакима и Анну. Благослови я, Господи Боже наш, якоже благословил еси Захарию и Елисавет. Сохрани я, Господи Боже наш, якоже сохранил еси Ноя в ковчезе. Сохрани я, Господи Боже наш, якоже сохранил еси Иону во чреве китове. Сохрани я, Господи Боже наш, якоже сохранил еси святыя три отроки от огня, ниспославый им роsu с небесе, и да приидет на ня радость оная, юже имяше и блаженная Елена, егда обретет честный крест. Помяни я, Господи Боже наш, якоже помянул еси Еноха, Сима и Илию. Помяни я, Господи Боже наш, якоже помянул еси святыя Твоя 40 мученики, ниспославый им с небесе венцы. Помяни, Боже, воспитавших родителей, зане молитвы родителей утверждают основания домов. Помяни, Господи Боже наш, рабы Твоя оневестившияся, сшедшияся в радость сию. Помяни, Господи Боже наш, раба Твоего, рабу Твою Наталью, и благослови я, даждь им плод чрева, доброчадие, единомыслие душ и телес, возвыси я, яко кедры ливанския, якоже лозу благородную. Даруй им семя класть оно, да всякое самодовольство имущия изобилуют на всякое дело благое и Тебе благоугодное, и да узрят сыны сынов своих, яко навосаждение масличное окрест трапезы их, и благоугодивше пред Тобою возсияют, яко светила на небеси. В Тебе, Господи наш, и с Тобою же слава, держава, честь и поклонение Безначальному Твоему Отцу и Животворящему Твоему Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже святый, создавый от персти человека и от ребра его создавый жену, и спряги ему помощника по нему, зане тако угодно быть Твоему величеству не единому быти человеку на земли, сам и ныне, Владыко, ниспосли руку Твою в святаго жилища Твоего и сочетай раба Твоего сего Антуана и рабу Твою сию Наталью, зане от Тебе сочетаются муж и жена. Сопрязи я в единомудрии, венчай я в плоть едину, даруй им плод чрева, благочадие, восприятие, яко Твоя держава, Твое царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Венчается раб Божий Антуан рабе Божией Наталии во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Бери платочком, платочком бери коронку. Нет, платочком держи, так правильно. Бери. Держи, чтоб корона не слетела. Венчается раба Божия Наталия рабу Божию Антуану во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Господи Боже наш, славою и честию венчай я. Господи Боже наш, славою и честию венчай я. Господи Боже наш, славою и честию венчай я. Вонмем. Премудрость, вонмем. Прокимен гласа осьми положил еси на главах им венцы от камень честных, живота просиша Тебе дал еси им. Положил еси на главах их венцы от камени честных, от камени честных, живота просиша Тебе и дал еси им. Яко даси благословение, век века возвеселиши я радостию с лицем Твоим. Положил еси на главах их венцы. От камени честных, от камени честных, живота просиша Тебе и дал еси им. Премудрость. По Ефесянам послания святого апостола Павла чтение. Вонмем. Братие, благодаряше всегда от всякого имени Господа нашего Иисуса Христа Богу и Отцу, повинующеся друг другу в страхе Божием. Жены своим мужем повинуйтеся, якоже Господу. Да не муж глава есть жены, якоже и Христос глава церкви, и то есть Спаситель тела. Яко же церковь повинуется Христу, такоже и жены своим мужем во всем. Мужие, любите своя жены, якоже Христос возлюбил церковь, и себе предаде за ню, да освятит ее, очистив банию водою в глаголе, да представит и себе славную церковь, не имущую скверны или порока или нечто таковых, но да есть свята и непорочна. Така должны суть мужие любити своя жены, яко своя телеса. Любяй бо свою жену себе самаго любит. Никто же бо когда свою плоть возненавидит, но питает и греет ее, якоже Господь церковь. Да не уды есмы тело Его, от плоти Его и от костей Его. Сего ради оставит человек отца своего и матерь, и прилепится к жене своей, и будета два плоть едину. Тайна сия велика есть, аз же глаголю о Христа и о церковь. А баще и вы по единому, киждо свою жену ситце да любит, якоже себе, а жена да боится своего мужа. Премудрость, вонмем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Сначала шестое. Ты, Господи, сохраниши ны и соблюдеши на троне сего и вовек. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем! И духови твоему. От Иоанна святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. Во время оно брак бысть в Кане Галилейстей, и бе мать Иисусова ту. Зван же бысть Иисус и ученицы Его на брак. И недоставшу вину, глагола мать Иисусова к Нему: вина не имут. Глагола Иисус: что есть Мне и тебе, жено? Не прииде час Мой. Глагола мать Его слугам: еще аще глаголет вам, сотворите. Беху же ту водоносы, каменние шесть, лежаще по очищению иудейску, вметаяшася по двема или трием мерам. Глагола им Иисус: наполните водоносы воды. И наполнивше их до верха, и глагола им: почерпите ныне и принесите архитриклинови. И принесоша. Якоже вкуси архитриклин вина,